musica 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 ma signor che c'è San Mario? chi mi fio? eh? vabbè allora torno più tardi ma che ti serviva? no niente c'è un appuntamento con lui ma si voglia roba dimmelo ma voglia roba? no no non si voglia roba dillo vabbè signor si dovremmo prendere la roba ma che vuoi un ventino un cinquantino ma signor io c'ho venti miei aspetta mamma c'è un ventino pronto? per dormire e certo mani e dormi tutte le giorni a dormire dammi qua sennò quello muore sennò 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 da me una bella tagliata l'ha già tagliata l'avemmo già tagliata ma che ti fanno schifo 10 anni in più vabbè che puoi fare la paraculla sennò che ne dà uno schifo questo morto di fame tagliamo un'altra volta grazie